ХӀун хила долу техьа вайх? Докъар-такхор беш баккхийра нах бац гуш. Терчашца оханан деш ца го цара. Куьркахь хьаьчӀиг йоцчу баккхий зударий бац гуш. Шура чекхъяккха вовшах кхеташ ца го уьш Ӏуьйранна. Мичахь бу техьа мангал кес хьуш, цхьаьна бетталуш хилла кегийрхой? Калмийсарца хи кхоьхьуш хилла эхь-бехк долу мехкарий бац гуш. Поппар цӀенкъ йоккхуш лелла белхиш мичахь бу техьа? Буракийн могӀан асар до къахьегархой мичахь бу техьа? Шайн доьзалшна хаза гӀиллакх Ӏамош, уьш хьалакхиале баха Ӏамийна дай-наной мичахь бу техьа? ЙоӀ маре яхале тӀаьхьалонна ойла а йина, шайн йоӀаршна лела Ӏамийна, юьхьӀаьржонах кхийрина наной мича баха техьа? Цхьана шуне а хуьйшуш шайн деца-ненаца марзонца кхача биъна доьзалш мича баха техьа? Ден дош низам долуш, ненан дош нахаца къинхетаме хилар долуш лелла зама мича яха техьа? Шен чуьра хӀума нахала ца даккхар, шен керта ков, доьзале дола дар деналла а яхь йолуш лелла зама мича яха техьа? Наха шена эр долчух кхоьруш, нехан хӀума даржорах Делах кхоьруш лелла зама мича яха техьа? Лулахо лулахочунах тешаме а волуш, шена оьшучунна ойхьаза керта ваха йиш йолуш лелла зама мича яха техьа? Геннара вогӀуш воккханиг вайча дегӀ нисдеш гӀовттуш лелла кегийрхой мича баха техьа? Воккха стаг вогӀуш, охьатаьӀна эхь хеташ, шен керахь бергачу яххьаш цӀийлуш хилла кегийра зударий мичахь бу техьа? Хьалхаваьккхина цӀийнах воккханиг а волуш, цо аьлла дош лардо тайпанаш мича даха техьа? Лераме махкахой, вай сий дайна дац шуна, сий долчу дай.